maupun tikusan ya bosku. Alhamdulillah bosku, akhirnya kita poin 1. Ini pertama kalinya saya mikat di kampung halaman dan poin tikusan alis putih. Berhubung waktunya sudah mau maghrib, jadi kita coba mikat di lain hari lagi ya bosku. Kita mikat tikusan lagi, nanti kita coba lagi di lokasi ini ya bosku.